in December. This meeting is being recorded. Which date? Che giorni? Dal 10 al 19 novembre. Ah, okay. From 10th of November till 19th of November. And E poi stavo dicendo che questo è uno spazio di dono e per noi il dono ha tantissimi significati, e l'esserci qui tutti insieme è già un dono, poter osprire i talenti come sta facendo in questo momento Alessandra è un altro dono, poter ascoltare gli insegnamenti è un altro dono, poter ricevere il sostegno per il monastero è un altro dono, cioè si può donare in tantissimi modi e noi siamo felici che questo possa accadere e possa ripetersi sempre di più. okay, there are many ways that we are experiencing like a gift tonight. We are here all together, and we can like listen to teachings, which is a gift. And yes, so there are many ways we can experience like gift tonight. E lascerei la parola ad Ajahn Vajiro e vi auguro un buon ascolto e vi chiedo gentilmente di tenere i microfoni mutati. È una sorpresa quello che accadrà questa sera, la retta consapevolezza e l'insegnamento, ma il modo in cui lo faremo questa sera sarà a sorpresa. Okay, what's going to happen tonight is a surprise. We don't know. So yeah, we let Ajahn Vajiro to speak. Okay. Hello everybody. Some of you will hear this both in English and understand also the Italian. So I'll try to keep the English in manageable lumps so that Alexandra can translate easily. Ok, molti di voi capiranno sia in inglese che in italiano. Comunque cercherò di parlare in modo semplice, in modo che Alessandra possa, cioè che io possa tradurre in modo, semplicemente. The topic of the talk today is samasati. That's the seventh, usually step of the Eightfold Path. If we start with samaditi, samasati is the seventh. L'argomento di questa sera è il samasati e è il settimo, passo dell'ottuplice sentiero. It's the one that usually gets the most attention and has the most literature and explanations and talks and teachings around it. Di solito è quello che ha di cui si parla di più, di cui ci sono più insegnamenti a riguardo e di cui ci sono più spiegazioni a riguardo. And I don't know that an hour and a half, which is what we have today, is going to be anything more than really a touch upon it, just a taste of it, just an introduction to it, or a refresher for some of you who may have studied it for many years, the topic of samasati. Il tempo che abbiamo questa sera, quindi un'ora e mezza, sarà solamente un rinfrescare per alcuni di voi, se l'hanno già studiato, oppure dare un assaggio di questo argomento. So find yourself a way of settling and welcoming and collecting yourself in this space and time. If you move around a lot, then it might be helpful also to turn off your camera.
Ok, cercate un modo per stare in questo momento, in questo spazio, e se dovete muovermi molto, magari cercate di spegnere la vostra fotocamera in modo che non si crei troppa confusione. Samasati is the factor of the Eightfold Path that within it contains all the factors of the Eightfold Path. So in itself, it contains itself. Ok, il Samasati è il settimo passo dell'ottuplice sentiero, che dentro di esso contiene tutti gli altri passi, quindi in un certo modo contiene se stesso. It's said Samasati is and the practice of Satipatthana is said to lead only one way, to liberation. Samasati nel Satipatthana si dice che conduca solo in una via, la via della liberazione. And that is why it's such an important aspect of the path. Samadhi also contains the Four Noble Truths, which also contains the Eightfold Path, and Samasati also contains the Eightfold Path. So those two are, I feel, two of the very important aspects of the path, although all the path is of course important. Ok, Samasati contiene la venerabile verità e sorry, I forgot. And Samadhi also has the Eightfold Path, has the Four Noble Truths in it, so it also has the Eightfold Path. And Samadhi also ha anche l'ottuplice sentiero, quindi anche quello è l'ottuplice sentiero. The Satipatthana are the areas of practice of sati that keep one safe from the dangers of attack or mara or unwholesomeness. E, the Satipatthana, the four areas of Satipatthana, are the areas that keep one safe from the attacks of Mara. Ok, le 4 aree del Satipatthana sono quelle aree che ti mantengono al sicuro dal proprio Mara e dai pericoli e dagli attacchi. So Samasati, when I'll talk about it, is about the areas of which you can give attention to, you can notice, and the way that you notice them will keep you safe. Ok. Allora, Samasati, sorry. Samasati, in terms of the four Satipatthanas, those four areas of attention will always keep you safe. Allora, Samasati, nei termini del Satipatthana, vi manterrà sempre al sicuro. Safe from, as I said, the delusions and the attacks of Mara.
è al sicuro dalle illusioni e dagli attacchi di Mara. In its, a way of translating sati is heedfulness. It's giving. It's a sense of noticing what you're doing, why you're doing it, and not taking it personally. E il modo di tradurre sati è guardare quello che fai, il modo in cui lo fai e non prenderla sul personale. It's the way that it's talked about, it says putting away covetousness, which is wanting something or wanting something that you don't have, coveting something, and putting away remorse or regret. È mettere da parte il volere qualcosa che non hai e mettere da parte anche il rimorso o il rimpianto. Yeah? So it's in the way of giving attention, it's without a sense of gaining something or even getting rid of something. In un modo sorry, it's in the way of giving attention, without the sense of wanting to gain something from it or to get rid of something. Ok, è senza il voler qualcosa e senza voler disfarsi di qualcosa. The four areas, just to give the introduction. It's the body. Le 4 aree, giusto per dare un'introduzione, sono il corpo. And the next one is called Vedana, Poi c'è Vedana. The third one is called Chitta. La terza è Citta. And the fourth one is called Dhammas. E la quarta è Dhammas. Right? So it covers everything, but it keeps it's the way that it covers everything is the way that one gives attention to these things is to see them just as process. In un certo senso copre tutto, però il modo in cui copre tutto è far sì che una persona lo veda solo come processo. Without a sense of wanting to get anything from them or get rid of anything. Senza il voler qualcosa da questo e senza voler disfarsi di qualcosa da questo. So for the description of the body, it starts with just noticing just the movement of the body, the posture. Per iniziare con la descrizione del corpo, c'è il movimento del corpo. The way that the hand reaches for something, or the way that the body moves. Now, when there's a sense of wanting to get something out of this movement, or wanting to get rid of something from this movement, then the tension is inherent in the movement, and it creates more tension. Ok. Il modo in cui, sorry, can you just make shorter sentences because for me it's hard. In the simple movement of a hand towards something, when there's the sense of I want something to get something from this movement, or I want to get rid of something from this movement, then that sets up extra tension. Ok. Quando vogliamo raggiungere qualcosa da questo movimento,
c'è una tensione maggiore. So when sammasati is practiced, of course one will make mistakes because one's practicing. Quando sammasati è praticato, è normale che si facciano sbagli. But when the sammasati is fully practiced in just a simple movement from one movement of an arm outstretching, it happens without a sense of gaining and without a sense of getting rid of. E quando è praticato c'è solamente il braccio che si allunga senza il senso di voler raggiungere qualcosa, voler allontanarsi da qualcos'altro, da qualcosa. And this continues with the description of the mindfulness with the body through the mindfulness with the breathing. E continua con la descrizione della consapevolezza del corpo e la consapevolezza del respiro. And continues with the whole contemplation of the body in all its different aspects. E continua con la contemplazione del corpo in tutti i suoi diversi aspetti. No, from the bits of the body. From the bits? The bits of the body, the hair of the head, the hair of the body, the nails, teeth and skin, the inside of the body, the way that the body exists. Ok, quindi dalla testa, dalle parti interiori del corpo alle unghie. So it's the sammasati is not taking this whole thing that we live with personally. Quindi sammasati è non prendere sul personale, diciamo, tutta questa cosa in cui viviamo all'interno. Qui viviamo When we take it personally, there's a sense of wanting to get something from it or wanting to get rid of something from it. Perché quando lo prendiamo sul personale, vogliamo prendere qualcosa da questo oppure vogliamo allontanarci da qualcosa. And then the basic responses of this, the sensitivity and the responses from this sensitivity, which is what Vedana is. This we also don't take personally, but it's just the experience of these senses, the eyes, the ears, the nose, the tongue, the body, and the mind, and how this is sensitive and responds to that sensitivity. Ok, e quindi anche nel Vedana dice di non prendere in modo personale le esperienze dei sensi, ma semplicemente sentire come esperiamo le diverse esperienze. And this again is something that with sammasati, the satipatthana, when we practice this, we just see this or notice this or are heedful of this as it is. See this, notice this, or are heedful of this as it is. E quindi anche nel Satipatthana si dice di guardare quello che c'è com'è. See this, notice this, are heedful of this as it is. Vederlo e osservarlo e così com'è. The basic movement of the response of sensitivity. The basic movement of the response of sensitivity, receiving and responding. Il movimento basico del sentire, quindi percepire e rispondere. This is part and just is
the way that it is nature. E questo è quello che è ed è natura. So Sammasati in the practice of the Eightfold Path for liberation is this much. Quindi Sammasati nell'ottuplice sentiero è questo. And then the way that, you know, if you're practicing this for liberation, you then look at the heart of this. You look, where is this coming from? How is this experienced on the inside? Or what are we putting out into this universe that we live in? What are we creating in this universe that we're living in? And this is Chittanusati. E la cosa importante è come lo viviamo, come lo mandiamo fuori lo mettiamo fuori all'universo. E sorry, but where is this world that we're living in, and what are we putting out into it? How is the heart? Dov'è questo mondo in cui viviamo e dov'è il cuore di questo? This is one way of translating chitta. It's like is the energy that we're putting out, is it angry? Is it confused? Is it bright? Or is it where is this coming from? Questo è citta, è l'energia con cui lo mandiamo fuori, è luminosa, cioè da dove viene questa energia, che tipo di energia è? It's like what's the color of this in here? Qual è il colore di questo? Or what's the is it liberated? Is it silent? Liberated? Is it liberated or is it silent? Is it empty? È liberatorio o è vuoto? Yeah? Is it really free from a sense of wanting to get something or wanting to get rid of something? È veramente libero da il senso di volere qualcosa o il senso di non volere qualcosa? And this is where, this is where the fourth area of contemplation comes in. Because the fourth area of contemplation is contemplating Dhammas. E qui è dove entrano in gioco le 4 aree della contemplazione, perché la contemplazione è contemplare il Dhamma. And the first thing that we usually notice when we do actually look at things is what gets in the way, what's blocking or what's hindering or what's tripping us up. E la prima cosa che notiamo è cos'è che si mette in mezzo, cos'è che ci blocca, cos'è che ci impedisce di continuare. Where there is the sense of, I want something out of this, I want to gain some sensory experience out of this, where there is that heart of wanting to fantasize or make more of things, this is a hindrance. I'm not sure how to translate hindrance. Hindrance? How do you call the 5 hindrances in Italian? The 5 hindrances to meditation? Yes, but I don't know how to say it in Italian. I don't know. Well, when you talk about the meditation, the first thing you notice is what hinders the continuity of attention. Gli ostacoli, ok. Thank you, grazie. Impedimenti or Yes. castoli. Yeah. Okay. Thank you. So the first hindrance is when it gets when the heart goes
is blocked by the Dhamma of fantasy and wanting to get sensuality out of it, wanting to get some good sense, got some lovely experience out of it. Ok, quindi il primo ostacolo, il primo impedimento è quando vogliamo ottenere qualcosa da quell'esperienza, volere qualche sensazione piacevole da quell'esperienza. And this is where, with all of the 5 hindrances, the relationship that's encouraged in the Satipatthana Sutta is to examine and notice them, figure out what feeds them, and figure out how to be liberated from them. E è importante notare come vengono nutrite questi ostacoli e come possiamo liberarci da questi ostacoli. This is why sometimes the 5 hindrances are called one's first teachers. È per questo che vengono chiamati i nostri primi maestri. Because what you notice, what the first thing one notices is what's getting in the way. Perché la prima cosa che una persona nota di solito è quello che ci ostacola. Yeah, when there's a sense of wanting to get rid of something, how that affects, and what feeds that sense of pushing away or anger or Quando sentiamo questa sensazione di voler liberarci di qualcosa, cos'è che lo nutre? Cos'è quel senso di rabbia o che lo nutre? So this is the turning of the hindrances and just treating them as dhammas. They're not. This is how they are. You figure out how to work with them and don't take them personally. Quindi non dobbiamo prenderle personalmente, ma sono semplicemente parte del Dhamma e di quello che sono. Yeah, so this is the restlessness or the torpor or the sense of shutting down. All of these are and the doubt as to what to do next or what's happening. These are all things that you turn into dhammas and learn from them. Il senso di irrequietezza, il senso di spegnimento e sono tutte cose da cui possiamo imparare e che è parte del Dhamma. Yeah? They're not something to be feared or to be or to even really be got rid of. It's just like this is how they are. Non è qualcosa di cui dobbiamo avere paura o di cui dobbiamo disfarci, ma è qualcosa che è così. Yeah. And as the first aspect of the Dhammanusati, mindfulness around dhammas, this is I find it a heartening thing that the hindrances are not something to be frightened of. Ho trovato una heartening. Frightened of, yeah. Not something to be frightened of. E ho trovato che sia una bella cosa, che sono qualcosa di cui non dobbiamo avere paura. Because people come and say, well, I can't get, I'm just always restless, or I'm just always tired, or I just never know what to do, or my mind just goes into fantasy, and I'm terrible about this, and it's that's making it much more complicated than it needs to be. Perché le persone vengono e mi dicono sono irrequieto, non so cosa fare e in realtà questo le fa diventare queste cose molto, molto peggio. Because this because what we're interested in is what supports awakening, and this
these are the 7 factors of enlightenment, which are one of the next things that one can investigate in terms of Dhammanusati, are the 7 factors of enlightenment. Perché quello che ci interessa e quello che supporta il risveglio sono i 7 fattori del risveglio, cioè dell'illuminazione. Yeah, the first one of those is Dhamma Vichayo, which is investigating Dhammas. So, if the hindrances, turning them into something that it can then be used as a way of cultivating or supporting a factor of enlightenment, is a way of turning what one doesn't want, which are the hindrances, into something that is then supportive of awakening. You turn what one usually doesn't want, which is muck, into manure. E una delle 7 cose che dobbiamo fare per il risveglio, per l'illuminazione, è proprio investigare il Dhamma, e quindi se utilizziamo le cose che non vogliamo proprio per investigare il Dhamma, alla fine finiscono per aiutarci. Like usually you don't want what comes out of one end of a cow, but if you turn it into manure, then you turn the muck into manure. The waste product, the waste product of a cow into manure, which grows something. Yeah. Perché se facciamo diventare la parte da buttare via di una mucca in manure, allora possiamo far crescere qualcosa. But it takes effort. It takes effort, which is virya, which is the second factor of the Bojjhangas. It's that sense of virya, effort, Bojjhanga. With mindfulness, then you have the investigation of the Dhammas, and you put effort into it, which is the next factor of enlightenment, is effort. E con la mindfulness possiamo entrare dentro il secondo fattore per l'illuminazione, che è proprio lo sforzo di metterci impegno. And then the next factor is the interest in this investigation, which is like piti, which is like a real interest in how does this work? How does this whole thing work? It's like you're investigating the Dhammas, and then you're interested in the Dhammas. Through the effort you put into it. This is the way of practicing the Satipatthanas through working out the process, which is the Bojjhangas, the factors of enlightenment. E il terzo fattore è proprio l'interesse verso il processo, quindi mettere interesse verso l'investigare il Dhamma. And there's a sense of peacefulness and interest in that, and a sense of a real release. This is how it is, and it's not personal. Even the factors of enlightenment are not personal. They're just processes, and they work like this. E anche questi processi non sono personali, ma sono processi e funzionano così, quindi anche quelli non vanno presi sul personale. Yeah. And then the whole way that the Eightfold Path is then the next part of the Dhammanusati, and it covers all the aspects of the Eightfold Path. E Dhammanusati copre tutti gli aspetti dell'ottuplice sentiero. And the Sammasati in this part is actually heedfulness, knowing clearly why you're doing it, what the moral consequences are of what you do.
and figuring out the most skillful way to do something. Ok, e quindi è importante sapere se è morale quello che stiamo facendo e quali sono i modi migliori per fare quello che stiamo facendo. This is how when one talks about the Eightfold Path being Sila, Samadhi, Panya, this is where Sammasati comes as the sort of guardian of the actions of body and speech. E quando si parla di Sila, Samadhi e Panya, e Sammasati è un po' il guardiano del corpo e della parola. This is the way that the Satipatthana then goes out through into society. How this the Sammasati guards and protects society and keeps it safe. Questo è il modo in cui Satipatthana va fuori nella società e il Sammasutta è il modo lo tiene al sicuro. Yeah. It inhibits or stops or puts a brake on things that are actually going to be evil and actually do damage. Blocca le cose che fanno del male, che possono danneggiare. Yeah. And then there's the possibility of cultivating and allowing space for that which is wholesome and good. E crea lo spazio. Yeah. I'm not sure. The sammasati or heedfulness in this it stops the doing of and the impulse to do anything that's actually evil and harmful, and that allows space for the cultivating of doing that which is good and skillful. Sammasati quindi blocca quello che può essere male e può fare male e crea lo spazio per quello che invece è buono. Yeah? And allowing space for there to be less suffering in the world is the cultivation of compassion. E per far sì che ci sia meno sofferenza nel mondo è il coltivare la compassione. And that requires wisdom and care. E richiede saggezza e cura. Yeah? So that's the way of how that works in the heart. Again, sati is again in the heart. You notice, it stops the bit when you act by body and speech, and then sammasati internally is like looking at how the processes work and stopping those that are not feeding those that are unskillful, and that allows space for that which is skillful in the heart. E Sammasati blocca le cose che non vanno bene e crea spazio per le cose che invece sono utili. And then there can be the realization of a happiness that's independent of conditions. So it's not being looked out. There's not a sense of wanting to get something or get rid of anything. E ci può essere quindi la realizzazione di una felicità che non dipende da una condizione di voler qualcosa o di voler allontanarsi da qualcosa. You're not looking to gain some sort of end result, but being with what is. Non cerchi di raggiungere qualcosa per avere un risultato finale, ma stai con quello che c'è. So that's probably enough. I'll just cover a little bit of some of the ways that
mindfulness is used nowadays because it's such a huge growth industry as people find different ways to be mindful. What I've tried to show is that for liberation, just keep it to the body, impersonal. The way that the sensitivity works, impersonal. This is where it's all coming from. The citta, it's like this. And this is just how things are. E per la liberazione, la cosa importante è mantenere questa attenzione a come le cose sono, per il corpo impersonale, e cioè mantenere impersonale. Perché c'è molta confusione in questo sulla mindfulness nel mondo di oggi. So I'll leave this for plenty of time for questions. This is only about 3/4 of an hour, so we have about the same sort of time for questions, and we'll see how that develops. And thank you. Thanks, Andra, for the translation. Sorry that some of the terms were not familiar. Allora lascio spazio alle domande e vediamo come va avanti, insomma, se avete delle domande. Yeah, I'm sorry. I am sorry that I'm not familiar with these terms, and so yeah. Magari, come dicevamo all'inizio, possiamo scriverle in chat, così poi dopo le leggiamo. Maybe we can write the questions in the chat, so it's Please. then we can. Maybe there are no questions and everybody is completely clear and free from doubt. Is this different from Vipassana? È diverso da Vipassana? Vipassana's now a term that has its own different translations and ideas. Vipassana ha sua traduzione diversa e le sue idee diverse. If we're talking about the technique Vipassana as taught under the auspices of S.N. Goenka's group, it's not quite the same, I think, as what they call Vipassana. Se parliamo di Vipassana come è stato spiegato da Goenka G, è diverso da quello che loro intendono per Vipassana. As I understand Vipassana, it's like insight into the three characteristics of anicca, dukkha, and anatta. The three characteristics? Of anicca, dukkha, and anatta. E il modo in cui io lo intendo è entrare dentro le tre caratteristiche del anicca, dukkha e anatta. Okay. And I think you've got, yeah, okay. Cosa si può fare quando la version avviene durante la notte? What? Ross?
What can you do when the aversion happens to be during the night? When aversion happens at night, Quando l'avversione avviene di notte, durante la notte? well, Sì, giusto. aversion is part of this sense of feeling inadequate, I feel. When I feel averse to something, I feel I can't cope, I want to push it away. L'avversione è un senso che si prova quando ci si sente inadeguati. Io sento che quando sento avversione non riesco ad combattere, avere a che fare con questa cosa. So, one of the ways of recognizing, and I feel coping with aversion, I feel I don't want this thing, is part of what I find helpful is recognize that if I feel I can't stand something that I'm experiencing, then this is actually always untrue. Because if I am experiencing it, I am standing it. I am able to receive it. Un modo per avere a che fare, per combattere l'avversione o comunque per confrontarsi con l'avversione è pensare che anche se pensiamo che non possiamo sopportarla, in realtà se lo stiamo sentendo, certo che la possiamo supportare, la possiamo sentire. If I feel that I can't stand something that I'm experiencing, this is actually false because I am standing it. I am experiencing it. E se sento che non posso sopportare qualcosa che sto vivendo, che sto esperendo, è falso perché lo sto vivendo, lo sto vivendo. And I wish myself well. E mi auguro, Yeah. e mi auguro il bene. And I can, in that sense of well-wishing, that I wish myself, even if I can't stand what's happening, there is a sense of ease. In that sense of I can't stand what's happening, but actually I am standing it, I am experiencing it. And I wish myself well. E penso di non poterlo sopportare, però in realtà lo sto appunto sopportando, cioè lo sto sopportando perché lo sto vivendo e quindi mi auguro il bene. And in that sense of I wish myself well, there is actually a sense of happiness. E in questo senso di augurarmi il bene c'è la felicità. And and there's nothing wrong with feeling that I can't stand something, even if it's false. E non c'è niente di sbagliato nel sentire che non posso sopportare qualcosa, anche se è falso. And that I find helpful when I feel a lot of aversion for things or for what's happening. E questo vedo che mi aiuta quando sento avversione verso le cose o verso quello che succede. Because there's certainly many things that I feel aversion for. Di sicuro ci sono molte cose per cui sento avversione. And to think that I shouldn't feel aversion and feel aversion for my aversion is just making it more complicated. E le cose invece per cui provo avversione, in cui non dovrei sentire avversione, sento avversione per la mia avversione e lo rendo tutto più complicato. This is what it is. Actually, I wish myself well.
E questo è quello che è, e mi auguro di star bene, mi auguro il bene. I hope that that helps a little bit. Spero che possa essere stato utile un po'. At night, before one goes to sleep, if it's, if that aversion is at night, I mean, there's also, the aversion when one's walking down the street and one feels angry or frightened. Well, that's a different sort of thing. E la versione che si può sentire di notte è diversa da quella che si può sentire quando cammini per strada di notte. For the aversion, if you wake up in the night and you feel angry or upset with something, then one of the things before one goes to sleep is to remember whatever goodness one has realized in the day before, and say, well, I share this with all beings, and may I be protected before one goes to sleep. Una cosa che si può fare se uno sente avversione prima di dormire è ricordarsi di tutte le cose buone che ha fatto durante quel giorno e di condividerlo con tutti gli esseri. If one's frightened or scared or averse at night when one's walking around, then make sure you have some way of protecting yourself. It's not wrong to carry a big stick or whatever it is that one needs to carry to feel safe. E se uno invece cammina di notte e sente questa avversione, e non c'è niente di sbagliato nel portarsi qualcosa, diciamo, per difendersi, per proteggersi, o qualsiasi cosa che possa farti sentire al sicuro. Okay. The next question, do you have that? Quando dici che non dobbiamo prendere sul personale, cosa intendi precisamente? Puoi approfondire questo aspetto, Eugenio, che lo chiede. When you say that we do not have to take things personally, what do you mean precisely? Can you please make it like a little bit more clear? When we take things personally, the process that happens is that we feel that something is for me. Quando prendiamo le cose sul personale, sentiamo che quello che sta succedendo è per me. And so it's definitely mine. E quindi è sicuramente mio. And so there must be me and myself and I. E quindi ci devo essere io, me stesso e me. Whereas when we take things just as they are, then there's the sense of noticing and the sense of, oh, it's like this. Quando prendiamo le cose per come sono, c'è questo senso di notarle e dire, oh, è così. And it's not, the control that I have over all of this is limited. It's come because of causes and conditions. E quindi il controllo che ho su queste cose è limitato perché viene da cause da condizioni. Yeah, the breath, it's part of nature. The in-breath and the out-breath are happening whether I notice it or not. Il respiro succede perché è parte della natura. L'inspiro e l'espiro è perché è così. It's not really
Yeah. E succede che io me ne renda conto o che non me ne renda conto. If it was really mine, then I could really control it. I could decide today I'll only have in-breaths and tomorrow I'll do the out-breaths. E se fosse davvero mio, potrei controllarlo e potrei dire, bene, oggi faccio solamente ispirazioni e domani farò le espirazioni. But it doesn't, what else of our body and mind can we really control? Ma cos'è che possiamo veramente controllare del nostro corpo e della nostra mente? It's a, when we say we stop something, it's just like, oh, that's how it works. And it's more Quando, and we play with it rather than take it personally. e quando fermiamo qualcosa e ci rendiamo conto e diciamo, ah, è così che funziona. E, e The only thing that is really ours is our intention and the results from our intention. This our karma is what is ours. l'unica cosa che è veramente Yeah. L'unica cosa che è veramente nostra, che sono veramente nostre, sono le nostre intenzioni, il nostro karma And the results of our karma. e i risultati del karma. And the karma that leads to the end of the karma is the karma of practicing the Eightfold Path. E il karma che porta alla fine del karma è praticare l'ottuplice sentiero. And that is not. It's just the way that causes and conditions work. Questo è il modo in cui le cause e le condizioni funzionano. And I hope that helps a little bit. Spero che sia di aiuto un po'. And the chitta or the heart is one of the ways. It's one of the terms. It's also translated as mind. Citta o cuore è anche un altro modo che è tradotto come mente. There are three words that are used: chitta, vijnana, and mano. Ci sono tre parole che sono usate, citta, vijnana e mano. And the Pali scholars will try to figure out exactly what they all mean. E noi cerchiamo di capire esattamente quello che significano. And they're used in slightly different ways in slightly different places, and there's not an always consistent use. E le usano in modo diverso, non è che c'è un uso specifico consistente. But Chittanusati, or in the Satipatthana Sutta, is about, I call it like the tone of the heart, knowing the tone or the color or the shape or the sound that's. Citta è il tono del cuore, la forma, il suono. It's not the thinking part of the heart, that's more mano. The thinking part. Non è la parte pensante del cuore, questo è più mano. It's more like what are you putting, when you go into somewhere and you feel upset, how everything can then upset you. Or if you feel happy, you can feel happy about everything.
And how you are will affect what you put out into your world. Il modo in cui sei fa dipendere quello che poi porti fuori nel mondo. Maybe it's also something like the mood, the tone. When people are moody, they're sort of grumpy or. È più qualcosa che ha a che fare con l'umore, se le persone sono, diciamo, sì, lunatiche, e quando sono arrabbiate. Maybe that's one way of noticing, is how's your mood today? Have you woken up with a grumpy head or with a bright head? È un modo di notarlo è vedere com'è il tuo umore oggi. Ti sei svegliato sei svegliato in modo felice? Sei felice oppure ti sei svegliato arrabbiato? Are you seeing everything through rose-tinted spectacles, or are you seeing everything with muddy, cloudy spectacles? Is the whole grey, black cloud over your head? Vedi le cose con un filtro che ti fa vedere le cose in modo bello, oppure attraverso le vedi tutte nuvolose? Does that give you some idea of what the chitta is? And so knowing that. Questo ti ha chiarito cosa significa citta? C'è un'altra domanda di Anna Maria che dice: praticamente si tratta di sviluppare consapevolezza, vedere le cose per ciò che sono, comprendere le 4 nobili verità, il non sé, l'impermanenza e tutto il resto. Practically is about like developing I don't know why, consciousness, to see the things for the way they are, and to understand the Four Noble Truths, the non-self, the impermanence, and everything else. I think sometimes the Four Noble Truths, I've probably heard me say before, the first noble truth is to be understood. That's dukkha. That's to be understood. That's the noble way to relate to the first noble truth. It's to understand it. That there is the whole business of frustration and stress. The first noble truth is to be understood. The second noble truth is to be abandoned. The third noble truth is to be realized. And the fourth noble truth is to be practiced. La prima nobile verità è essere capito, la seconda è l'abbondanza, il terzo è essere realizzato, and the fourth to be practiced. E l'altro è da praticare, da essere praticato. Sometimes people think that it's enough to understand the fourth noble truth. A volte le persone che pensano che è sufficiente capire, che sia sufficiente capire le 4 nobili verità. No, to understand the fourth one. And it's not enough to la quarta. Okay, la it's quarta. not enough to understand the fourth one. The thing is to practice it. La cosa importante non è capirla, non è capire la quarta, ma è praticare la quarta. It's not enough to understand the third noble truth. It has to be made real. Non è abbastanza capire la terza verità, ma
deve essere fatta reale, fatta diventare reale. It's not enough to understand the second noble truth. It has to be abandoned. Non è abbastanza capire la seconda verità, ma deve essere abbondante. So you understand the first noble truth, you abandon the second, you realize the third, and you practice the fourth. Quindi tu capisci la prima verità e si abbondi nella seconda e abbandoni la seconda, ok, scusate, and the third one? You make real, you realize it. E la fai diventare vera, la realizzi, And the fourth one you practice. e la quarta la pratichi. Yeah, I think that we're quite clever at understanding intellectually the Four Noble Truths, but we don't get the relationship right. Noi siamo molto intelligenti a capire le quattro verità, però non riusciamo a sentire la relazione in modo giusto. Yeah. We think it's enough to intellectually think about the Eightfold Path, and it's not enough. It has to be practiced. Pensiamo che sia sufficiente capire in modo intellettuale lo duplice sentiero, ma deve essere praticato. And we think we have to get rid of the second noble truth, the cause of suffering. And that's not actually correct. Abandon it is different from getting rid of it. E pensiamo che sorry? Abandoning the cause of suffering is different from getting rid of it. Abbandonare la causa della sofferenza è diverso da disfarsene. Yeah? Abandoning is just letting it go. Abbandonarla è semplicemente lasciarla andare. Yeah? And then we sometimes feel that we have to get rid of dukkha, and that's not going to work either. E a volte sentiamo che dobbiamo liberarci di dukkha, ma neanche questo funziona. It's not getting rid of dukkha, it's understanding dukkha. Non è liberarsi di dukkha, ma è capirla. Yeah? So. Poi c'è il termine retta, rai, samma, ha un'accezione formale o qualifica una particolare forma di consapevolezza, mindfulness e sati che è possibile riconoscere. The term right samma has a formal acception or is a particular form of consciousness, mindfulness, sati that is possible to recognize. Thank you. Samma is, as you again have probably read or heard somewhere, it means in tune with Dharma. It's right in terms of not, it's what works and when gives, and is in tune with truth. Right, Samma means in tune with. Samma significa essere sullo stesso accordato con la verità. Yeah, in tune, in terms of not out of tune, not sounding wrong. Nel senso di non essere, di non suonare sbagliato. And the Esatto, sì, grazie. And the Dhamma is defined as that which is revealed by wisdom. E il Dhamma
è rivelato dalla saggezza. It's defined as that which is revealed by wisdom. It is immanent, it's apparent in every moment, it's in every moment, it's in everything. The Dhamma is always everywhere. Immana è in ogni cosa, ma il Dhamma è dappertutto. It's also outside of time. È anche fuori dal tempo. So something that is true is outside of time. Quindi qualcosa che è vero è fuori dal tempo. The Christian terms are in every moment means immanent. I don't know if there probably is an Italian word that's the equivalent. And outside of time in English is one translation of that is eternal. In Italian you've got immanente. yes. Immanente. And yeah. Could you repeat this last thing, please? So you have the truth or the Dhamma. So we're talking about samma, right. It has to be right in terms of in tune with Dhamma. Quindi il Samma deve essere accordato, intonato con il Dhamma. Okay? And the Dhamma is something that's revealed by wisdom. The truth is revealed by wisdom. E il Dhamma, quindi la verità, deve essere rivelata dalla saggezza, rivelata dalla saggezza. It's immanente. È immanente. Outside of time. And in English that's eternal. È fuori dal tempo e è eterna. And we've only got to 3. The fourth one is that it's inviting or encouraging investigation. It's in some way wanting you to look at it. The truth is always something that is encouraging you to look at it. It's in some way beautiful. E la verità è, in qualche modo è bella, vuole sempre che ti invita sempre a guardarla. And then when it's realized, there's a sense of relief, internal and external, a sense of calm, internal and external. E quando si realizza c'è un senso di rilassamento, di calma interno e esterno. Yeah. And then it's something that each person can realize for themselves. Ed è qualcosa che ogni persona può realizzare per sé. And it's the same for everybody. Ed è la stessa per ognuno. When it's realized, it's the same for everybody. Una volta che è realizzata è lo stesso per tutti. It's not my truth and your truth. It's not everybody has their own truth. Because if everybody has their own truth, everybody has their own opinion. E non è la mia verità, la tua verità, la verità di qualcuno, perché se ognuno ha la propria verità, allora ognuno ha la sua opinione. The truth is realized by each individual, but it's the same. La verità è realizzata da ognuno, però è la stessa. Okay. So samma sati, samma is in tune with truth. Samma è intonato con la verità. Okay. And is intention different from proliferation? Is the other question, if you can translate that into Italian?
È l'intenzione diversa dalla proliferazione? Dalle proliferazioni? Intentions some are conscious and many are unconscious. Molte sono consce e molte sono inconsce. And it's the impulse to do something. È l'impulso di fare qualcosa. Yeah. And to say you have the intention to digest your meal, it's not conscious. E dire che hai l'intenzione di digerire il tuo pasto non è conscio. Well, usually. To say you have the intention to breathe, you can, to a certain extent, play with it. E dire che hai l'intenzione di respirare, cioè in qualche modo puoi giocarci. To say you have the intention to think, Dire di avere l'intenzione di pensare, yes, you have some control. There is some intention there. sì, hai un certo controllo, una certa intenzione. And some of it's conscious and some of it's unconscious. E una parte è conscia e una parte inconscia. And proliferation is when either consciously or unconsciously we build up whole stories about things. E la proliferazione è quando, sia in modo conscio che inconscio, creiamo una storia dalle cose. And so proliferations are different from intentions. Quindi le proliferazioni sono diverse dalle intenzioni, But they carry their own momentum. ma portano il loro momentum. And so they can, if there's a lot of proliferation about something, then that can form the habit of that proliferation happening. Però se c'è una grande proliferazione di una cosa, può portare a una... Sorry, can cause more proliferation, the Can proliferation. cause, yeah, because habits are like embodied intentions in some ways. Sorry, I missed the first part. Habits. Yeah, yeah. Habitually doing something is like an intention that's worn a groove, or it's more likely to go that way again. Le abitudini sono appunto le intenzioni che sono ritornate sempre nella stessa strada. So it's more likely to be something that then is unconscious. Yeah. Quindi è più probabile che sia inconscio. And the thing about things that are unconscious is that we're usually ignorant of them. E la cosa delle cose inconsce è che noi non le sappiamo, siamo ignoranti riguardo ad esse. And the whole business of this whole suffering is because we don't know what's happening, and that's ignorance. E tutta la causa della sofferenza è perché noi non sappiamo cosa stia succedendo, e questa è ignoranza. And because we don't know what we don't know, that's why we practice satipatthana, so we keep our knowing safe. E
per il fatto che noi non sappiamo quello che non sappiamo, è per questo che pratichiamo il Satipatthana in modo da tenere il nostro sapere al sicuro. So we don't get caught in ignorance and ignorant habits. Così non veniamo presi dall'ignoranza e da abitudini ignoranti. Is that enough proliferation? We have 7 minutes left. È abbastanza proliferazione, abbiamo 7 minuti che avanzano. I sent Manuela and Alexandra a couple of links to Sutta Central. I don't know whether you want to send them to everybody now. I can possibly send them to everybody. Riesci, Alessandra? O devo fare... No, perché mi dice che non riesco cioè non posso, che hai disabilitato la condivisione dello schermo dello spettatore, quindi non penso di riuscire. Se ti assegno l'organizzatore, tu riesci a condividere quel link, giusto? Sì, comunque sotto c'è tipo una cosa verde che forse... Ah, vabbè, l'ha condiviso lui. Ah, ok. Scusate, io purtroppo non sono tecnologica. So if you want to copy and paste those somewhere else, or click on them and they'll take you to your browser. It's probably worth looking at there. Both of these suttas are probably translated into Italian or into Portuguese. Questi 2 sutta sono probabilmente tradotti in italiano o in portoghese. Ma non ho capito se dobbiamo condividerli o se non ho capito. Ha detto se volete copiarlo e metterlo sul computer. Ok, se io non sono capace, quindi o ce l'ho inoltre in modo tale che io lo possa... Me lo salvo io. Ok, grazie. Yes, but yeah, probably you'll have to figure out the English one to get it into Italian. It's probably possible to click one of the side menus. Può essere che dall'inglese riusciamo a vedere anche in italiano, a farlo tradurre in italiano. Magari chiedo a Fabio, che so che è un super esperto, se ci può fare qualcosa rispetto a... Fabio, mi puoi dare una mano rispetto a questo, che so che tu... Ok, grazie. Cosa faccio? Devo darti l'organizzatore? No, non è necessario. Ok. Well, thank you all very much. I don't know if or when I'll be doing these again. I was asked to commit to next year, and I'm not going to commit to next year. I don't know where I'll be. So let's see how these things work out. There is the retreat in November, as you mentioned, and there's plenty of... Grazie, non so dove sarò l'anno prossimo, e c'è il ritiro a novembre e ci sono molte... There are plenty of... Sorry. And good to see some of you, and good to see all. Some are just blank, and some I can see. So thank you all. È bello vedervi, alcuni sono oscurati. Grazie a tutti. Grazie, ciao. Thank you for the translations. Very good to see you. Grazie a Ajahn Vajiro, grazie del cuore, grazie della pazienza, grazie Alessandra, che so che non è stato facile per te questa prima volta, e grazie a coloro che hanno aiutato Alessandra nei momenti in cui magari c'erano delle difficoltà. Sono le prime volte. Grazie infinite a tutti. Grazie. Forse c'è una domanda? Forse c'è ancora una domanda? Non so. Ah, no. No. Ok, thank you. Ok. Bye bye. Grazie. Grazie. Buonanotte. Grazie a tutti, grazie a tutti. Buonanotte. Thank you. Ciao. Ciao a tutti. Grazie. Grazie.